जों tabuk Delio bukuk imani no nanya ni faizak normal mano bini sorry bini besar taktifisa agnes lai hamka abun bagi sing belai keno khas rango engkai bo Delio prai talmai romai tongo bini sak hamiani bagi engkai jeng tini o jaga Delio khanasini sitting demonstration tongmani bagi jeng mia sopai ka Delio train by engkai tini kai jeng jora kisaman mandagi buku imani no nanya hin thai bono nugui belai ke chini khas rangka bono o jaga hospital o naina ni bagwe heke ba salbrum brum naikani khawai tongo chini mandai ni buku naisa de borma bono bon mantri phungdi inga bo se bono belai ke nai ko tongo kabin fiancé tongo subroto engkai jeng bono baike hamri wiman abo jeng tinango subawi tongnai engkai chini rogi tongo chini hezamara ni bongpara ni no samo tongo bu tongo takuk advocate Omid Deborma jeng bono naina ni bagi hai omo hai Texas rangrang man bagi belai hambai jeng tinango ba bongni je biti prai paithani je bongni treatment khaitani je nangmani je nisa jeng subalai tongnai de Tripura ni Tripura sarok no ang koinai bini sak hamtani tebo no sikango je chubama haikai jeng tinango bo tebo kam koi chubat nani bagi jeng koi hambai.